Vantung gam thu i gen ciang nuam mahmah ding ci-in kigen sam na ven. Tua a gente tektek zong sih ding lah lau pha mahmah zel ci leng, vantung gam i cih location i theih loh hang ahi diam? Gentehna, Kawlgam pen nuam lo le haksa kisa in US khawng gam nuam ahih lam kithei le location kithei in mikim pai nopna mun zong hi pah hi. Tua le ei vantung gam thu thugenten location khawng theihhuai lo ding maw? Ei vantung gam tawh kisai thugenten location khawng theihhuai lo ding maw ci ei te tengah thudong pen inah zong a Pasian thu a gen, vantung gam thu a gen zel khat hileh kilawm ka sa hi. Dotna hoih le ngaihsut huai thu khat mah hi a, mi tampi takte inah zong ciamnuihna a gen zel thu khat uh ahi hi. Bang kici zel hiam cih leh vantung gam pen nuam mahmah ding kici napi a pai nuam kuamah om lo, a si nuam kuamah om lo ci-inah a diakdiakin siate ahi zong tua vantung gam thu a gente zahko na pian, neu et na pian inah a tamzaw in a kizang ahi hi. In hih dotna tawh kisai i et cianginah a diakdiakin a location maw, koi teng tektek om hiam cih theihnopna ci ni. Tua hi inah vantung gam om kei a ci hi lo a, a koi teng hi ding hiam cih dotna ahih maninah dotna hoih diak ahih kei leh uplohna hanga dotna hi lo inah theih beh nopna hanga dotna ahih manin dotna hoih khat hi ci-inah i tengah pulak nuam masa hi hang. Lai Siangtho i et cianginah a lui a thak ahi zonginah vantung thu tawh kisai khempeuh i et teh Pasian in khatvei beek tua vantung gam i a location a omna taktak, leitung pan tai bangzah kigamla hiam cih a kipan bangmah a omna taktak hong gen lo hi cih a masa in i phawk ding deih hi hang. Lai Siangtho mun khat beek in vantung gam koi teng lianah om hiam cih hong gen lo hi. Ahi zong Lai Siangtho inah tua vantung gam om hi ci-a hong gen hi. Tua vantung gam a om pen i kha mit tawh mitsuan gige a i om ding tua hong hilh hi a, taksa mit hi lo, i muhna, Lai Siangtho inah hih dana i muhna tawh i kalsuan sangin upna tawh i kalsuan ding deihzaw ahih mana zong tua vantung gam i a location taktak hong gen lo hi lel dingin ka um hi. Upna tawh kalsuan hi hang, muhna tawh kalsuan hi hang ci a bia hang tektek zong tua khut tawh kibawl ahi lo, Pasian ngiatin a bawl tua khuapi upna tawh mitsuan gige in tua tawh nungta ci. Upna tawh kalsuan ngiat dinga Pasian deih. Hong lak pah henla muhna tawh kalsuan lehang, muhna tawh kalsuan Pasian ahih zah dinga a um lo suak i hih manin tua sanga a hoihzaw tham pekpek, Pasian mu lo pipi a i upna, tua vantung gam pen i mit tawh mu lo pipi a i upna pen Pasian thupha hi a, kha thupha lian mahmah khat hi cih tua zong a kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho i et ciangin ah hih vantung gam tawh kisai koici danin ah hong gen lel hiam cih leh, dena i gen mah bang om, a om pen om. In a koi tengah cih lian hong gen lo a, ahi zongin leitung sang a sanzawkna ci, leitung a tunglamah cih danin a tuamtuamin ah hong gen hi. Pawlkhatte in ah leitung sang sangzaw a tunglam cih ciangin ci-in ah, leitung pen a beh em hi, huih laka leng hi ci, hih teihpan ci ni, science kitheisak mahmah uh in ah, hong ko nuam khawng zong bel om thei phial in cin. Ahi zongin ah Lai Siangtho hong gen tantan i gen ding hi. Paul in ah Korintu nihna lian 12 a neu 1 panin ah ensuk lehang bang ci hiam cih leh, ka mang hiam ka tak hiam thei keng, vantung thuap thumna dongah hong kilato ci, hong kilasuk ci lo, hong kilaphei zong ci lo, vantung thuap thumna dongah hong kilato hi ci hi. Tua khit ciangin ah Pasian in Piancil a lian 11na en lehang Pasian kiho in ah eite paisuk in ah mite i pau va kilamdangsak ni ci. Paisuk ni ci. Dena i gen Paul in ah vantung thuap thumna hong kilato ci. Pasian in ah leitung ensuk in ah paisuk ni in ah mite pau kilamdangsak ni ci. Kumpite nihna lian 2 a neu 11na ah Elijah vantungah kilato hi ci. Vantung kilasuk hi ci lo, kilaphei hi zong ci lo, kilato hi ci. Late 103 tang 11na ah, tua vantung pen, Pasian omna ahih kei leh tua vantung pen a tung a sang peka om hi ci-in zong hong gen hi. Late nambat 14na ah Topa in ah hong ensuk hi ci-in ah hong gen hi. Marka lian 6 a neu 41na ah Topa Jesu in lungdam ko a thu a nget teh vantung lam ento, Pasian lam ngato ho ci ni a, vantung lam ento hi ci-in ah hong gen hi. Sawltak lian 1 a neu 9 panin ah en lehang Topa Jesu leitung panin ah vantung a ciah kik ciangin ah, vantung a ciah kik in pai phei hi ci lo, paisuk hi zong ci lo, vantung ah kila to hi ci, kila to ci tektek se hi. Kilakna lian 4 a neu 1na Johan vantungah a kilak lai-in ah aman bang ci hiam cih leh vantungah hong kila to ci. Tua bek hi lo, bang ci lai hiam cih leh Pasian in ah hong paito in hong ci ci, come up here. Hih tengah hong paito in ci ngiat hi. Tua hi in Lai Siangtho i hong hilh pen kahto, ahih kei leh Pasian hong ensuk cih vive in hong gen a, mite tel dan, tel nop nadinga zong gen zong bel hi lel in cin, ahi zongin bangbang hi ta leh leitung sangin ah, a location taktak bang sang Pasian i liat zawkna, vantung pen leitung sang a hoih zawkna, a thupi zawkna, a sang zaw, a gina zaw ahihna zong lak zong hi kha in cin, a tunglam, a tunglam vive in ah Lai Siangtho in hong gen hi. In koi mun lian ah om hiam cih theih loh hangin i upna tawh et ding, tua pen Pasian deihna hi a, a mun pen om hi. Paradise zong kici hi. Abraham ang zong kici hi. Pasian omna zong kici hi. Vantung mite i omna zong kici a, vantung mite in Pasian a phat ziahziahna uh kici hi. Pasian tokhom omna zong kici a, mi siangthote omna zong kici hi. Tua hi in tua vantung, ni khat ni ciangin ah zong, van thak le lei thak hong om ciangin ah Jerusalem khua thak mahmah zong hong kumsuk ci tektek se ve. Bawlsa ready made ci mai ni. Bawlsa hong kumsuk dan hi in ah leitung thak tunga sunga hong kinga, leitung thak ah Jerusalem khua thak hong kumsuk ci sese hi. Tua hi in leitung thak om, vantung thak om. Tua hi in tua leitung thak, vantung thak ah Jerusalem khua thak zong om a, tua Jerusalem khua thak pen leitung ah hong kumsuk ci Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua hi in ah, a omna i theih lian loh pen mah zong thu khat pan a hoih zaw hi a, upna tawh i et ding, tua lametna tawh i nuntak ding pen Pasian deihna hi. Tua ciangin ah, bangtan kigamla cih zong thei lo hi hang. I ci ngaihsut leng kigamla mahmah le kilawm. Bang hang, hih van lam penglam huih khua sungah a vakvakte in ah na vantung ci uh mu kei ung ci a a gengen zong om hi. Gamla pipi pai ta le uh, camera hoih pipite tawh zaihzaih ta le uh vantung cih bang mu lo hi. Ahi zong tua vantung pen gamla het lo hi. Gamla het lo hi. Bang hang, thu um mi na hih leh tu laitakin si lete thakhat thu a tung ding, mitphiat kal khat sungah tung ding na hi hi. I Topa in hong lak ni ciangin ah zong, Topa Jesu hong pai kik ciangin ah zong mitphiat kal sungah a kitung ding ahi hi. Vanleng hat pente, satellite hat pente tawh nai khatin a tai 10000 ta, a tai tengin ah i tai phial zong, ahih kei leh tu lai mipilte i khuavak tehna, light year a cihte, nai khat a tai 118500 bang a taite bang tawh a kum a million, a billion banga a kitaina, a kitai phial ta le a kimuh lohna mun, a mitphiat kal sung khat in ah a tung lel ding i hi hi. Tua hi in vantung pen gamla mahmah a zong la nai mahmah hi. A pualam a om takpi i om nading mun zong hi a, ahi zongin ah na sunga om zong ahi hi. Ni khat ni ciangin ah i mit tawh i mu taktak ding hi. Tua lametna tawh location thei se lo, i mit tawh mu lo, upna tawh i kalsuanna, upna tawh en a, upna tawh i lametna, tua pen Pasian deihna le ei a dingin ah zong thupha lian pen khat hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.